Salut, koman sa va ? Claude, bonjour. Bonjour, sa va bien ? Ben, comme tous les jours, comme tous les jours, ben, la, ah, ou la, ou mèt toultan vès, mé ou boutonn pa, ou fé jenn om, ou fé le jenn om. Non, non, la, ma fèrm ali pou pa nou fé le jenn om, li lé bon déza konmsa. Pourvu ke sa li pa mon linz, parske apré demoun i lav sa, i batay avèk moin. Ah, dakor. Patrick laba, li mèt pa machin. Patrick, ou la poin in tablié, lé mark non dési ou ? Voilà. Ah bon, ben, kan toultan ou na le mèm tablié, ou fé parèy Toto ? Non, mé sa, sé in ot ankor, sa. Sé in ot ankor, alor, hein. Bon, ou na omoin troi ou kat konmsa, hein. Dé, dé. Dé tablié, hein. Charlie, la osi, lot koté laba, hein. Ah, ou mèt pa tablié zordi ? Si, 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 mon tablié lé la, li lé in instan. Talèr, talèr, talèr. Ou koné kosa sa fé zordi, la ? Mon èd, sa fé sangria. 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 Eh, sé pa Sandria, hein. Sandria, sé nout kamarad, la shantèz malgash. Nou fé in ti koukou, Sandria, hein. La, sé pa in Sandria, la. Ou koné Sandria ? La shantèz ? La shantèz, la. Oui, si. Zordi, sa mélanz le vin avèk, hein. Ah, mé pa avèk sangria. Avèk sangria. Hein, non, la, mé sé koi sa ? An fèt, sa, sé, i vien d'Espagne, sa, le sangria. Ah. Hein, sé du vin mélanzé avèk dé frui. Ah, ok. Mé zénéralman, sé pa in tro bon vin. É la, Calix la bèz mon vin. Mon bon vin de mon Macao, lot koté. Ben, lé sir, sèrtin k'ou va boir parske sé in bon vin. Ben oui, mé kan i mèt le frui dedan, la, i gingn le sik, la, épi tro bon, hein. Ben oui. Mé zénéralman osi, le sangria, li lé in pé sho. Parske i boi an ivèr osi. Dakor, dakor. La, li lé in pé pli fré osi. Mé i pé boir tré fré osi, avèk dé glason osi. Parske kan i fé tré sho an Espagne, i boi avèk dé glason osi. Ah. Ah, sé in vin ki pé boir dan lété é dan livèr. Dakor, dakor. Calix va dir amoin konmsa in ti kou, kosa i mèt dedan, non ? Ben oui, ben oui. Alon, sa sera pa pou moin parske mi boi pa le vin. Ah bon, ben ou koné pa kosa ou rat. Hein ? Avèk modérasion, bien sir, hein. Bien sir. Calix. Oui. Mi arvien. Atann, mi arpas par isi parske la, é la, rogard sa. La, i voi son étikèt tout dèrièr, hein. Ou la vi ali, hein ? Ben, hein, atann, ma aranz in ti pé out étikèt la, parske i fé pa tré bien, hein, i fé in ti pé, voilà, la ou lé bien, la ou lé bo. Hein, semèn pasé, ou la moukat mon savat ou, non ? Ah, out savat, savat dé doi. Eh, mé sa, sé la di konmsa, sa di, momon, mon savat, di, momon, sa di, voilà, voilà. Nou la di, labi fé pa le moine. Voilà, voilà. Sé le moine i fé labi. Voilà. Non, non, nou la di labi fé pa Jean-Claude Coindin. Sé Jean-Claude i fé labi. Eh, parèy, hein, sé pa labi ki fé Calix. Ah, bien sir, bien sir. Bien sir. Calix, la, mi voi ou antrinn prépar in bonpé de frui, la, ladan, néna du sitron, néna dé zoranz, dé pom, anfin. Se soir, nou voyaz si l'Espagne. Ah bon ? Ben, nou voyaz si l'Espagne. Ah ouais. Kèl boison banna i pran avan le paella ? Sangria ? Ben, sa mèm, sa fé in ti, la. In ti sangria. In ti sangria. Hein, mé zénéralman, sangria, i fé pa avèk bon boutèy de vin konmsa. Donk, sa, sé la, ou mèm la di amoin sa dernié kou, la di konm, kan ou fé in sivé la, Calix, mèt le bon vin. Ben, bien sir. Mé la, zordi, mi pran in bon vin. Ou fé in sangria, ou mèt le bon vin. Bon vin. Ben. Lé bon, alor, hein. Donk, an fèt, sé in vin avèk dé frui. La, ou razout dé frui. Dé frui, ouais. Épi apré, ou pé mélanzé ninport kèl frui, non, hein ? Non, non, normalman, banna i zoué èk sa. Moin, mi sa i kopi in pé. Le frui, sé sitron, zoranz. Sitron, zoranz, sé tou. É pom osi, défoi, in ti pé osi, hein ? Ben, toultan, mi fé konmsa, mi konmsa, la, hein ? Demoun i di, ouais, moin, bon. Ou vé in ot boutèy ? Hein ? La, sé la. Pou linstan, apré, nou konplété. É la, bien sir, ou razout de sik. De sik. Patrick, Patrick, di ali, ou la razout de sik dan mon vin, vo mié li mont si Laos. Ben, li pran in vin si Laos, la-o. Pran in vin si Laos. Lé pa pli sinp. Hein, gèt sa kosa i fé. Hein ? Donk, le frui, de sik, de vin, é la, sé in Schweppes. Mojito. In Schweppes Mojito. Ben. Hein, voilà. É sou la po, ou pé pran in o gazèz oubien lémon, sé pa koman, mé ouais, in o gazèz avèk du sitron dedan. Voilà, voilà. Dakor. Hein ? É la, ou razout ali konmsa. É la, ou sa fé koi ? In sangria d'été ou d'ivèr, la ? Parske lété, i boi fré, glasé, avèk dé glason. Anou, nou fé in sangria é ant lé dé. Ant lé dé, la. Parske nou lé ant lé dé, nou. Ben. Dakor. Donk, ou mèt dé glason dedan, la ? Apré, nou mèt glason, nou mèt ali o frigo dabor. Dakor. Parske mi vé pa mèt tro glason, i gat in ti pé le gou. Ouais, ouais. Hein. É apré, talèr, kan bann zinvité i ariv, la, ou mèt in pé de glason dedan, hein. Voilà. Mé lé pa konpliké pou fé le sangria. Non, si, talèr mi gout ali, si mi oi i mank in ti pé lalkol, mi va mèt in ti pé de vin. Voilà, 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 hein. Voilà, nou na le tan. É zénéralman, kan ou boi sa, la, ou pas le vin pou fé an sort ke le vin, la, pran lé bann frui dedan, kan i boi. Ben, kan ou pran la lous, la, ma koup an gro ésprè, omoin, i sap pa dan le vèr. I sap pa dan le vèr. Mé apré, nana, i sa manz sa. Néna in pé i razout osi dan le vèr, hein. Ben. Néna in pé, bon, fo mèt tout, hein. Néna in pé i razout dan le vèr osi, mèt dan le vèr osi. Ben oui. Hein, voilà. Néna i préfèr le frui ke le boison osi. Ke le vin. Ke le vin. Voilà, hein. In sangria. Ah. Ben voilà. Nou présiz ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Mé le vin la fine pèrd son lalkol, li, la. Ah bon ? Li vid, li pèrd moitié. Mé oui, kan ou mèt le sik la, le to d'alkol i mont in pé osi, non ? Ben, non, i mont pi, la. I mont pi, la. Ouais. Ou koné in boutèy la gout. Hein. Lalkol la gout, la. Hein. Voilà, sa i déboushé, la. Hein. Ben, li pèrd 20 dégré. In zourné, li pèrd 20 dégré. Ouais, ouais, ouais. La fine déboushé, la, pi dégré, donk. Hein. Calix, mi profit ke la, ou néna out sangria ki lé la, mé a koté la, moin la vi ou néna bonpé zafèr la. Regard sa, Charline. É an plis, la fé dé déko. Ben, Bernard té pa la zordi, non ? Non, Bernard la pankor arivé, li ariv. Ben, ma vi ou la fé déko. Vien mont anou koman i fé. Ah, mont anou koman i fé. Mé lé gayar, gard tout lé ti flèr de la kour, lé ti flèr zone, hein. Asorti. Asorti, tout sa. Oh, gard tout sa, néna tout lé koulèr, hein. Voilà, hein. É la, sé out paella se soir, kosa i fé ? In ti paella, é apré, ben, nou mèt pa zépis. Zépis, sé lé zépis kouran. Nou mèt pa si la tab, fé mezir nou va trapé. Ouais, ouais. La, ou néna kamaron rivièr. Ouais, lé gro kamaron rivièr. Kamaron rivièr, sa sé lé moul dékortiké. Moul dékortiké. Pa mélanzé. Voilà, é laba, sé dé moul antièr. Moul antièr. Voilà, ousa ou néna in ti cocktail de fruits de mer, la. De fruits de mer, oui. Voilà, épi apré, la, dé krevèt dékortiké, sé sa ? Dékortiké. Dékortiké, dé poivron, parske sa i fé bien le sud de la France, sa, hein. Voilà, voilà. Voilà, hein. Voilà. Dé karot osi, ou mèt dé karot osi, hein. Dé ti karot. Dé ti karot dedan. Oui. Épi sirtou de luil d'oliv, hein. Luil d'oliv, ben, sa sé la promièr présion, hein. Promièr présion a froi. Ouais, a froi. Hein, le méyèr. Voilà. Ma vi k'ou pran dé tomat osi an boit, la, hein. Konkasé. Konkasé an boit, hein. Oui, oui. Voilà, hein. Épi apré, in bone paella, i fo in ti pé viann dedan. Donk, ou la prévi dé poulé. Poulé. É la, pou pouvoir fé out paella avèk, hein. Voilà, nou mèt pa pork parske plizièr pèrsone i manz pa pork. Ouais, ouais. Sinon, nou remèt sorizo. Ouais, ouais. Sorizo i donn in bon gou. Ben, nou va fé avèk sa. Dakor. É kèl égzanp, out ri ke ou itiliz la, hein, ou koné, ou itiliz pa ninport kèl ri, Charline, hein ? Oui. Hein, sé in ri spésial, hein ? Mon ri. Inkolab. Inkolab. Hein, kan ou té lékol la, té di konmsa, ou té inkolab parske ou té fé bien out devoir. Ben oui, voilà. La, sé le ri ki lé inkolab, hein. Inkolab. Mé solman la, é, koman dir, ou néna dé ri lé marké 5 minit ou 10 minit de kuison. Ouais, ouais. Hein, hein. Si ou pran ali la, aou rod manièr pou alé pli vit, ou. Ouais. Mé vo mié le 20 minit, li kui an 20 minit, tout bann zingrédian la létan rant dedan. Ouais, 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 dakor. Hein, hein, ouais, ouais, hein. Sé in ti pé lésplikasion poukosa mi pran le 20 minit. Le 20 minit, hein, parske nou na di 10 minit é di 20 minit, hein. Ouais, ouais. Voilà, hein. É apré, ou néna in ti pé dé zépis de lot koté. Épi, ou na dé ti poivron osi, la, ma vi, la, hein. Si, mé néna bio, dé ti, bio. Ouais, dé ti poivron bio, hein. Bon, le bio, li vé pi tro dir gran shoz zordi, mé... Ben, mé pa lé marké dési. Bah, lé bon, si la marké, déza, sé vré, hein. I fo pa dir lé... Bon, nou va anvoy Cash Investigation alé fé in ankèt, hein. Ou koné Cash Investigation, nou va anvoy fé in ankèt, la, hein. É la, sé koi sa ? Sa, sé bouyon de volay. Bouyon de poulé, hein. Mèt in pé dan lo kan i fé bouyi pou razouté dan le ri. Voilà, ok. Pou moman fé kui le ri. Lé bon, hein. Épi lé zépis, i vien dirèk d'Espagne. Ah, ouais, ouais. Ben, sa, ma la pri la boutik. O ka i fo razout in ti pé. Ouais, ouais. Mé sa, sé in marmay, sa va toultan an Espagne, la. Li amenn aou in ti pé zépis laba, hein. Ouais. Mé sinon, ou pé fabrik out zépis osi ou mèm, hein. Oui, oui, mé solman konm, pa parèy, hein, konm lé gratui. Le vèr, lé zoli bal dési. Ah, li, kan lé gratui, li pran, li, hein. Voilà, hein. Mé bon, Calix, ok. Ouais. Épi, sé in paella pou konbien de pèrsone sa fé la ? Ben, kan ou gard la... Alor, gard in ti kou la marmit. Charline, Patrick, vien oir in ti kou le fé ke ou la fé. Oté, mé, ben ouais, avèk lé koulèr é tou. É sé ou la fabrik tout sa ? Oui, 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 oui. Ou la fabrik tout sa avèk lé kornièr, lé ti lanbrokin é tout sa. Oui, sé la rékipérasion. Ouais, ouais, hein. Lé lanbrokin, i vien de Alufast, hein, kamarad anou, hein. Hein, d'ayèr, Josiane la mèt son afèr la avèk son ti magouya, la di anou konmsa, di ke lé lanbrokin i vien de shé li, hein. Ouais, voilà. Voilà. Lé inik. Voilà. Inik a La Rényon. Voilà, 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 hein. É mon kamarad Luco va bandé osi, hein, par avèman. Non, akoz èk Luco, moin. Akoz èk Luco, hein, mon fournisèr an lanbrokin, hein, Luco. Voilà. É sa, sé le fé. É sa, sé le fé. Sé in fé, koman i apèl sa, in fé a sèrpantin. A sèrpantin é spésial pou paella. Paella. É le pla osi, hein, la, sé in pla, in pla monstre, sa. Oui. I vé dir ke sé in pla, sa, sé in pla pou 30 pèrsone, hein. 35. 35 pèrsone. On va dir 35, bien konm i fo. Ouais, ouais. Mé moin, ma fine gout le paella de Calix, mi koné lé bon. Ah oui. Hein ? Mé pétèt ke se soir lé diféran. Ben, lé méyèr ankor se soir. Ben, nou èspèr. Nou èspèr. Nou èspèr. Mé la, sa i sanz pa, sa paella, lé, kan ou lé abitié fé ali, ou la fine trouv in fason. Ou koné le dozaz, tout zingrédian, tout sa. Ouais. É i sap pa. Lé bon, alor, konmsa mèm, i di sa. Sé la kuison du ri, fo fé atansion. Le ri, fo bien véyé. Fo tré survéyé, parske si out ri lé pa bon dan out paella, out paella pa bon. Lé bon, alor. Charline, Charline, la, soi ou lé o shomaz, ou mèt pa de ri aswar o fé, ou la ? Mi mèt pa de ri o fé, mi pans pa si néna piman osi. Ah, si, piman, in ti pé, bin, hein. In rougay tomat, in sos sitron. Hein, sos sitron, hein. Ah, bin, donk, lé pa an shomaz. Non, mé ma tienn in kok talèr la, Toto di amoin konmsa ke néna in pé d'moun i manz pa paella. Ah, bin, voilà. Soi, i fé in ti kok. Donk, pétèt in ti pé de ri blan, pétèt osi. Oui, bin, pourquoi pas. Zis pou o ka inn, dé pèrsone i manz pa, hein. Ouais. Mé la pa bonpé, hein. Lé zinprévu. Voilà, hein. Par kont, nou néna pa mal de pèrsone se soir, hein. Oui, bin, néna déza lé zinvité ki ariv la. Lé zinvité ki ariv. Ah bin voilà, lé zinvité ki ariv de lot koté laba. Mésyé Moine, mésyé Moine, vien ! Hein ? Néna mésyé Moine, ou koné mésyé Moine ? Ah, mi koné mésyé Moine. Samuel Moine, hein ? Ouais, Samuel, mésyé Samuel Moine, hein, lé bon alor, ok. Sé mèt dofé partou, sa li lé. Hein ? Bin, apré nou rod ponpié, nou tinn. Moin, mi oi lé bon. Si ou vé mèt in ti pé de vin, gout in kou. Ma gouté. Bon, mé tinn kaméra pou gouté, hein. Bin, sinon, demoun va kozé. Ou la pa le droi boir, ou. Pa le droi, moin. Bin, lézot, oui. Ah, ou non. Non, non. Bin. Ouais, ouais, ouais. Ou oi dolo la, Patrick ? Hein ? Kan i souf, ou règ de nivo ? Bin, mon nivo lé otomatik, sa. Sé koi sé ti morso de boi la ? Hein ? Mèt nivo. Patrick, ou na dé ti morso de boi avèk ou ? Oui, bin. Hein ? Sa, sé pou kalé, hein, le nivo la. Donk, i fo in pla paella, le nivo, hein, pou ke la kuison se fé de fason omozèn. Voilà. De luil, lé réparti ousa i fo. Voilà, ouais, ouais. É mèm le ri apré, hein. Le ri osi apré, bin. Voilà, voilà. Hein, ok. Bon, bin, sé bon. Hein ? Zot i fé pa in nivo, non ? Moin na touzour in nivo dan mon loto, moin. Tann la di aou. Pran la lanp Bernard, ba dèrièr. La, rouv lot. Ou oi konm li lé in pé o laba, non ? Le règ nivo mèm alor. Bon, kan lé pré la, kosa i fé avèk lé moul la ? Sa ouvèr lé moul ? Fé ouvèr lé moul. Fé ouvèr ali. Bin. Hein ? Apré. É ou mèt dé gan la ? Ah, hein ? Oui. Ma parti fé in staz le gran lopital a Lyon. Hein, le gran lopital a Lyon ? Ouais. Édouard Herriot. Ah bon ? Ah. É la, ou mèt de luil, rien ditou, ke la shalèr, sa i fé rouvèr la, hein ? Bin, fé rouvèr solman. In ti pé de glas ankor dedan la, voilà. In ti glas salé. Voilà. Hein ? Apré, li va gingn de luil si la fin. Li pa bezoin de luil, lé moul la. Ah. Bin, li viv san luil, li. Ah bon, dakor, hein. La, ou la fé déza in sashé, ou nora in ot sashé laba lot koté, hein. Voilà. Voilà, la, ou fé le dézièm. Épi nou lès ali le tan d'ouvrir bien konmsa, hein. Voilà. Apré nou tir ali, mèt ali a la fin. Voilà. Ouais, fé ouvèr. É mésyé Moine ki nou a rozoinn, Samuel Moine. I apran, i apran. I apran. Mésyé Moine. Mésyé Moine ou mésyé Moine ? Parske avan, kan j'étais un peu plus jeune, je t'appelais mésyé Moine. Oui, mais ça n'a pas d'importance. Mais Moine, c'est mieux. Moine, c'est mieux. Pas le moine. Pas le moine. Na dé, troi i di le moine, mais bon, j'encaisse, j'encaisse. D'accord. Mais c'est Moine. C'est Moine. Samuel Moine, hein, qui te connaît pas à La Réunion ? Ah, ben, deux, trois. Deux, trois. Deux, trois, hein. La jeunesse d'aujourd'hui ne sait plus. Ah ouais. Ouais, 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 ouais. On parle d'un temps que les jeunes de 20 ans, ils peuvent pas connaître, hein. Ah oui. L'histoire qui s'est passée il y a des années de cela ici à La Réunion, hein. N'est-ce pas ? Hein, où tu étais acteur aussi de ça, hein. Modestement. Modestement, hein. Modestement. Voilà. On va faire une petite paella, là. Enfin, une petite paella, une grosse paella quand même, hein. Et c'est pour ça que je suis là. C'est pour ça que t'es là. Pour la paella. Pour la paella. Voilà, il y a Toto qui nous a rejoint. Mais Toto, kosa la arivé, non ? Bonjour, Jean-Claude. Ça va ? Toto s'est coupé la barbe. Ben, hein ? Tiré. Ou la tir la barb. Ou la parti koifé. Ouais, ouais, hein. Lé rar, ouais, konmsa, hein ? Ah, ben, tout à fait. Lé bon, la, ok. Alors, on a Richard aussi qui est là avec nous. Ouais. Hein ? Et puis, salut. Richard, toi, paella aussi, c'est bon, toi ? Hein ? Tu es là, tu es pas là ? Je suis là, je suis là. Tu es là. Je suis là. J'attends la paella qui est prêt, bah, je mange, quoi. D'accord. Entre-temps, on aura des émissions, hein, ouais, bah aussi, oui, bah oui. Avec Monsieur Moine, hein, aussi. Avec Monsieur Moine. Et puis, on a les, on a C'est pas Moine, c'est Moine. Moine. Moine, c'est ça. Voilà, Monsieur Moine, hein, c'est ça, hein. Voilà, après, on aura des artistes aussi, une artiste malgache qui va nous rejoindre ce soir, avec Patel qui est son producteur. On va parler aussi d'un petit peu de café pointu ce soir aussi, hein, en dehors de l'émission de cuisine, bien entendu, hein. Ah, ce soir, on aura beaucoup d'émissions, hein, en fait. Voilà. Et c'est toi qui vas gérer tout ça dans la régie ce soir. Voilà. D'accord ? Ok. Ok, alors. Ok. Ok, ok, ok. Hein ? Bon, on attend que les moules s'ouvrent. Hein ? Il faut. Il faut que les moules s'ouvrent, hein. Il vaut mieux, hein. Il vaut mieux, oui. Hein ? Voilà. Simone, c'est toi qui fais la paella ? Non. Depuis quand les Malgaches savent faire la paella ? Non, moi, je fais pas, mais je plaisante, bien sûr, hein, tout lé malgash sa fé la paella. J'ai aidé Calix pour faire ça. Ah, là, tu fais les carottes et les poivrons. Poivrons. Hein, d'accord. Ouais. Hein ? Ah ouais. T'as jamais fait une paella, Simone ? Non. Jamais ? Non. Ah bon ? Ben là, tu vas voir, hein, ouais, comment on va faire, hein. Je vais faire après à la maison. Après, tu vas faire, hein ? Ouais. C'est bon. Hein, comme ça, tu fais une bonne romazav, là, à la télé. Ah, je sais pas encore. On verra. Moi, je connais ton romazav. Il est bon, ton romazav, hein. Moi, je connais. Mais le téléspectateur de Kanal Austral ne connaissent pas encore. Oui. Hein, la prochaine fois. Un jour, ouais, un jour, je vais le faire. Un jour, tu vas faire ? Oui. D'accord, alors. Ok. Ok. Hein ? Charline, nou parti la pèsh, sé vré, dan fon la rivièr laba. Dan fon la rivièr. Hein ? On diré bann gro kamaron dan fon la rivièr la. Ben oui. Hein ? Sé la rivièr mèm, sa. Zot la rivièr, mé pa kèl rivièr. Ou koné pa kèl rivièr, hein ? Hein ? Ah oui, la bou, ben sé la bou. Pa rivièr Bassin la Bou, sa, hein ? Parske sèt rivièr Bassin la Bou, lé in pé pli noir ke sa, hein ? Ben oui. Normal, le patron lé in pé pli noir. Ben, je vois que li lé oblizé suiv le patron, hein. Ben oui, li di kalbas amèr i suiv la rasine. Ben, voilà, voilà. Sa, sé dé kamaron de Madagascar, hein, oui, dé gro kamaron de Madagascar. Sa, sé pou fé la garnitir sur la paella. La garnitir sur la paella. Ah, d'accord. Voilà. É paella, néna bonpé zafèr pou fé, hein ? Néna bonpé de préparasion a fèr, hein ? Ben oui, ben, i manz bonpé osi. Sé ke lé bon. I manz bonpé, la, sé in paella pou 30 pèrsone, la. Rann kont in pé, hein ? Ben voilà, la marmit i komans talèr. Ma oir talèr, hein ? Hein, li va débordé. Mé na Toto osi, la arivé, mé Toto, zordi, la, Toto, li fé le ti travay de substitution a koté. Toto, koman sa va ? Lé bien ? Sa di mal. On diré ou in nouvèl pèrsone. On diré i rekoné pa ou, la koifé, ou la razé. Sa di mardi. Hein. Ah bon, zordi mardi alor ? Ouais. Hein, é mardi, tout lé pa pèrmi mardi ? Sé pa, mi konpran pa, moin. Sé pa, ben, ah, ou sa fé in ti kok la. Bassin la Bou, nou lé tout pèrmi. Tout lé pèrmi, Bassin la Bou. On va dir sa. Nou la tié in kok se matin. Daniel la tié in kok se matin. Ou sa fé in ti trik pou sak i manz pa fruits de mer. Oui, voilà, parske dan le monn i manz pa fruits de mer, i fé in ti zafèr a koté pou fé plézir. Hein, lé bon. Ou koné pa ankor koman ou sa fé ali ? Mé apré, nout patron koné, li na touzour kok la kour, la kabri, la sheval, tout sa nou vé manzé. Bon, ou pé manz le kok la kour si ou vé, le sheval, non, le kabri évantuèlman, mé le sheval, non, hein, s'il te plaît, hein. Sé bon, lès mon bann sheval trankil. Bon, on va dir, moin, konmsa, sa fé in ti roti de kok, oubien koman, ou koné pa ankor ? Koné pa ankor. Ah, mé lé pa grav, hein. On va dir, moin, talèr, kosa ou sa fé, hein ? Ouais, ouais. Lé bon ? Lé bon, alor. La ou sa alim out fé, ou la, hein ? Mé Daniel pa alim de fé, non, zordi. Ah, li la oublié. Li la oublié, alor. Pa grav. Donk, li la alimé, la, la fine étinn. Lé pa grav, sa. Hein, alé, bon. De tout fason, ou gingn alim de fé. Ah. Mé bon, hein. Li vien fout de fé dan le kann. Ah, ou. Mé bon, ou koné koman i apèl bann demoun konmsa, la, la ? Ah, tan ke té papa, li lé oblizé fout fé dan le kann. Akoz ? Bann gramoun i di, non, i fout fé dan le kann. Té di, ou alé mèt de fé dan le kann ? Oui, bann gramoun. Hein. Li di, gard, ti moné pou alé fout de fé dan le kann, la. É pou fé koi ? Pou gingn koup le kann pli fasilman ? Ben, d'apré ou. É le to de sik i mont pli fasilman osi. D'apré ou, bann gramoun. Hein ? Sa fo koup vitman sa, parske le to de sik i bès osi apré. Bann gramoun lontan, la lavé la kouyonis. I angaz ke ou, hein, Toto, hein ? Pran bien bann marmay pou fé sa. Li la pou gingn le kou, koné, anou. Azot, on sort azot. La ou tir tout la, la. Bon, hein, lé bon, la, lé molèt lé bien ouvèr. La, mé sa komans fé frit apré. Apré, sa fé frit le poulé de lot koté, alor, hein. Apré, frit mèr. Le poulé, la fine bat, la fine koupé an ti morso. Voilà, voilà. Hein, mèrsi, Patrick. Patrick, ah, ou la bat le poulé ? Ba, dabitid, li sa i bat poulé isi. Hein ? Mèm. É ou lé ékipé, ou néna out bann zinstriman, tout, tout, alor. Ah, mé pa... Koman sa, si ou mèt kuiyèr métal ladan, ou abim le pla. Ou abim le pla. Donk, i fo dé kuiyèr an plastik konmsa, hein. Voilà, voilà. In zanr plastik épé, hein. Voilà. Donk, ouais, moin, konmsa, mèm le ji blan, la, ou sa ramasé tout, alor. Sa ramasé, bin, tout le ji, fo li may dan paella, la. Ah, lé bon, lé bon, alor. Ok, alor. Une paella. Nou la fine fé plizièr paella isi. Oui. Mé aou mèm, paella, promié foi sa. Isi, promié, bin. Promié, hein. An privé, nou la fine manzé, bat, hein. Ou koné lé bon. Ah, oui, plizièr foi, hein. Ouais. Kalik, la, sé luil doliv, hein. Luil doliv, ouais. Hein ? É luil doliv, sé pou fé revenir le poulé osi, sa, hein ? Le poulé, tout i pas a luil doliv mintnan. Pas a luil doliv, hein. La ou sa komans fé revenir le poulé. Poulé dabor. Ou na pou 15-20 minit pou fé revenir, la. Voilà, hein ? Voilà. Voilà, lé bon. Antretan, mi gingn alé oir in ti pé mésyé Moine. Alé oir mésyé Moine. Mi apèl aou 2 minit, in instan. Lé bon, lé bon. Hein ? Non, mi lès aou mèt dedan, apré, mi alé oir mésyé Moine, mi alé fé in ti kou, in ti kozman avèk li, hein. Lé bon ? Ok. É la, ou la gingn desi konmsa. Bin. I asézone pa la, hein, pa de sèl, pa de poiv, ankor pou linstan. Ah, rien ditou, in instan, ma day son kont. Voilà, lé bon la. Hein ? Parti la. Lé bon. Ok. Bon. É la, le tan mon poulé i kui la, mi rouzi mon bann kamaron dékorasion an mèm tan. Sé a mézir, konmsa, dolo la, i asé kui, dolo i sort dan le kamaron, i kui le volay. Sé volay lé pli dir. Apré, moin nora lé krevèt. Mé fé a mézir, ma di, oh, ma mont, oh, sé bon. Sa va ? Sa va, hein ? Bon, ben, ou la razout kékshoz dan le volay la, shanj koulèr la ? Ah non, rien, rien, rien pou linstan, la, hein ? In pé de sèl solman. Ouais, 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 in pé de sèl solman. Sèl, ben. É la, ou lès le krevèt osi rann son lo, hein ? Le krevèt rann son lo, li rouzi, ma pran dé troi pou garnir le pla. É bon. Épi in poigné, ma lav dedan, é bon. Ok. É la, i razout koi la, alor, Patrick ? Hein ? Sa va, du kamaron dedan. Ah, lé kamaron dedan, alor ? La, sé kamaron garni. Sé nou rouzi ali, nou rouzi ali konmsa, alor ? Ben, hein ? Sé ali. Mé sé tout in ar, sa, alor. Donk, i fo, sé bonpé préparasion, hein. Dopi talèr, nou, oui, nou fé kui le poulé. Christelle, koman sa va ? Sa va, mi ariv. Ou ariv ? Oui. Oui, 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 oui. Hein, ou lé la, koi. Oui. Hein ? Non, parske laba, sé in paella. Ah, la, sa va. Hein ? Ouais, ouais, la ou lé la. Ah, moin, mé la, li lé pa la. Alor, sa ou manz sa, alor ? Oui. Hein, ben, la donn dé krustasé, sa ou manz krustasé, ou ? Oui, krustasé. Ou manz krustasé osi, ou ? Ah oui, fo pa dir pèrsone, mé par kont, i dépan kisa i fé. Ah, kan sé lé dé la i fé, mi manz, ouais. Kan sé lé dé la ki fé, ou manz. Ah, gard sa, ou, èl i di kan sé lé dé la. Hein ? Mèt pa sorizo, mèt pa sorizo, i manz pa por, pa por dan la, inkièt pa, ou. Hein ? Sé bon ? Ok, la, ou fé revenir tout lé krevèt la, hein ? Tout lé krevèt. Lé gros krevèt de Madagascar, hein, sé sa, hein ? Ah bon ? Sé dé krevèt de Madagascar, hein ? Oui. Hein ? Voilà. Mèt pli d'sèl parske moin na d'sèl. Hein ? Out marmit, sa pa èt in pé tro plin, hein, lé bon ? Ah. Lé bon, alor ? Inkièt pa. Inkièt pa. La trouv la solision, nou. La trouv la solision. Ben, nou krèz in pé le marmit. Ou di Patrick, donn dé troi kou d'marto dedan. Hein ? Krèz in pé. Hein ? Ah, nou sa komans kui sak i doi rès dan la marmit. Ouais, parske la, ou fé kui ti pé par ti pé, shakinn son tour, ben oui, shakinn son tour. Trankilman, la, hein. Voilà, voilà. La, le poulé, li, li rès toultan la, li, hein. Ben, nou sa tir ali apré, sa tir ali, hein. Nou sa mèt in ti pé la koulèr, mi done in ti pé la koulèr, zoignon, lay. Ouais. Mi tir ali. Apré, mi mèt tout le rès ki rès dedan, sak i va avèk le ri. Oui. Mi lav tout dedan. Apré, i lès kui. Voilà. Hein ? É ben, lé kan mèm asé lon, hein, parske dopi talèr la, i kui. Mé sa i kui dousman, dousman, sa, hein. Parske la, nou voi le fé la, le fé lé pa gran, hein, François, ou la vi sa, ou ? Hein ? Sa, sé in gran fé, sa. Sé in travay de longue haleine. Ouais, de longue haleine. Kisa i fé sa normalman ? Hein. Kèl péi banna i manz sa ? An Espagne. An Espagne. Bon, banna laba, i travay pa tro sa. Hein ? Ah, ou ? I asiz. Ouais, ouais, ouais. I asiz, i fé. Banna la, i lèv tar, i manz pa le midi, apré sa manz tapas vèr 4 èr. Apré, sa fé la bringue, apré, sa dormi. É i dormi 1 èr di matin. Voilà. Lé pa... Eh, néna sangria, ba, dan sou, la. Ah, in sangria an plis. La fé in fèt la, hein. Ben ouais, ouais, sé in bone idé. In bone, voilà. Non, mé la, atann sa la. La, atann sa la. Kosa la fé, Calix ? Hein ? Zépis, voilà. La, sa razout lé zoignon ? Ben. Ke lé zoignon ? La min lé prop. La min lé prop, hein. Mi voi, la min lé prop, hein. La min lé prop, ou razout lé zoignon, hein. Hein ? Koko, koman i lé ? Toto ? Koko, koman sa va ? É la, sa va ? Mani mont shomin, Koko. Mani mont shomin. Mani mont shomin. Lé bon. Alé, ou razout koi dedan la ? Apré, biskui. Hein ? Sa sé koi sa ? Sé lay, lay, kat épis osi, ou la rajouté, hein ? Ben, ben. Hein ? Donk, néna lé krevèt, tout lé zot shoz, ou la rajouté la. Hein ? Simone, t'as vu ça, hein ? Ah oui. Hein ? Et c'est consistant, il y a beaucoup de choses, hein ? C'est pour ça que je les garde bien. Comme ça, je vais les faire à la maison. Ah, ouais, ouais. Et t'as vu ces cuillères, hein ? C'est des cuillères en plastique, hein ? Ah oui. Déformables, hein ? C'est rare, hein ? Hein, c'est pour éviter de rayer le fond du plat. Oui. Hein, tu vois ça. Et là, il y a encore d'autres ingrédients à rajouter, ouais ? Oui, ben, c'est les mêmes choses à peu près. Même chose après. Les moules décortiquées. Oui. Et après, ben, un instant, j'enlève tous les morceaux de poulet. Ah, ou anlèv lé morso de poulé ? Mi anlèv, sinon, si ou lès, i kui avèk de ri la, li pèrd tout son koulèr. Ah, ou rajout ali apré, alor ? Apré, mi ala desi. Ben, lé bon, dakor, lé bon. Mé la, mèm sa, pa moin la. Sa mèt in ti pé tomat, moin, in instan, in ti pé safran. In ti pé tomat, in ti pé safran. Le safran l'Espagne, hein, le produit l'Espagne. Ah bon ? Ouais, ouais, sa, ou la gagné avèk kamarad la ? Voilà. Bon. Li n'achèt pa, li. Sé son kopin ki li donn. Ah bon ? É son kopin désid de li vann, la, hein. Ah, dakor. Li di non, li vé pa. Ah bon ? Ouais, ouais, parske kan li sé konmsa, li ashèt pa, li. Ah bon ? Non, non, li vé pa ashté. Li gingn touzour toultan, li. Li lé in pé radin, pétèt, hein ? Non. Ti miz vo, la. Ah, iza koa. Anao manam-bola. Hein ? Kamarad, sort Bagatelle èk ou. Hein ? Kokok. Hein ? Sa bann marmay, Kokok, koman i lé ? Tout ti shanm, sa va, sé plézir, sé plézir. Fami Shanm, la Marine Sainte-Suzanne. Hein ? Sa, lavé dé bon footballèr ladan. Ah bon ? Lé dé la pas avèk moin, MJC, Bagatelle. Pascal. Hein, Pascal. Pascal, Didier. Hein. Didier, non. Pascal. Pascal, Pascal. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, zot lé gran fami, la Marine Sainte-Suzanne, zot, hein ? Ouais. Hein, é zot néna in spésialité, zot, la Marine Sainte-Suzanne. Hein ? É ou koné ou ? Oui, samoussa. Samoussa, oui. Tout la fami ? Ah oui. Prèsk tout la fami la grandi andan la. Tout la fami, lé paran, la suiv in pé, koi. Ouais, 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 ouais. É zordi ankor ? Ouais, sa va. Hein, sa va, hein. É samoussa, sé in afèr i pèrd pa, sa. Tout demoun la bezoin. Tradision. Hein, konbien zot... Tipik rényoné. Ouais, ouais, ouais. É pi tout la fami i fé. Tout la fami. Hein, tout la fami, hein. Mèm lé sou-fami, lé kouzin, lé kouzine, tout, tout, tout. La, nou néna kamarad avèk nou, la, la gogo laba. Ali osi i fé. Ali osi i fé. Voilà, alor. Alor, paella, ou koné ? Si, mi koné. Mé bon, alé gard in ti kou Calix i fé paella. Ah, mi voi, sa va, li démèrd pa mal. Démèrd pa mal, li, hein ? Démèrd pa mal. Ah, ouais, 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 ouais. La, kosa rajout, karot ? Hein ? Lé karot, ah, ou rajout konmsa, alor. Hein ? Ou va alé konmsa. Lé karot, i pran in pé lo tan pou kui sa. Ben, zistoman, ali, mi mèt in ti pé apré, oui. Ouais, hein, é sa, sé lé poivron. Poivron. Fo mèt ali apré, hein. Apré, oui. Voilà, donk sa, sé lé karot, hein. Mé kom néna in ti pé de tan la, hein, donk nou néna in ti pé de tan, hein, é lo pa tro fin, lé bon. Sa va, sa va, nou va atann in ti pé. Nou va atann in ti pé, alor, hein. Ou la vi Calix, koman néna lo kou d'min pou sa ? Sé sa, ouais. Hein ? Té, on diré pa, hein ? Hein. Lé tomat tout de suit, Calix ? Oui, oui, oui. Hein. San lo kouvèrk. Oui, ben. Kan mèt lo kouvèrk dedan, li. Ben, nou néna kèlkin la rozoinn anou la. Hein ? Oui. Sa, sé pa Atoumane, sa ? Ba, li mèm, bonsoir. Atoumane, Atoumane, Atoumane. Koman sa va, Atoumane ? Hein, mé la, sa ou di bonzour, bann la, hein ? Yèr soir, Calix, moin. Ah, ou mèt nout boit tomat, koman ? Logo. Zoli, hein ? Zoli, hein ? Ou la vi sa ? Garson manzé, oh, koman i lé ? Ouais, pa ke sa, sa, akoz i apèl aou garson manzé, ali ? Ah, li, garson manzé, oh. Zot bann kas lé kui, zot. Non, mé nou la grandi avèk, nou la grandi avèk Calix, tout, tu vois, Freddy. Ah bon ? Sa, bann marmay, la, i avé in ti marmay devan zot. Bon, je vais te déranger un petit peu. Non, tomat an mièt, hein ? Tomat an mièt. Nancy, t'as vu la paella ? Ah oui. Hein ? Eh ben, enfin, toi, tu es là. Ça, c'est une bonne chose. Je suis là. La paella, hein, on sait pas encore parce que c'est pas fini. Ah oui. Bienvenue. Ben, bien sûr. D'accord, alors. Ok. Bon, ben, à tout à l'heure, alors. Oui, oui. D'accord, alors. Tu manges paella, toi ? Comment ? Tu manges ça, toi ? Ben, je mange. De toute façon, des fois, je fais à la maison. Ah. Maintenant, je fais. Ah bon, ben, et quand tu viens faire pour nous ? Ben, en grande quantité, j'ai encore un petit peu du mal. Ah, d'accord, alors. Oui. Ben, la prochaine fois. Oui, la prochaine fois. D'accord, alors. Oui, oui. Ok. Bon, je te laisse, alors. Hein ? Calix, la, kosa sa rajout ankor, la ? É la, poud mazik. Poud mazik. Poud mazik. Voilà. Voilà, hein. Kosa in poud mazik ? Mé sa, in poud li la gagné, li la pa ashté. Parske, an fèt, la, konmsa, si li ashté, li vé pa. Ben, di anou in pé, poud mazik, Calix, in pé, machin, li èm pa, li, kan li dépans larzan. Lé vré, Calix ? Ben, li lé oki, li lé oki, hein. Konmsa ? Konmsa ? Konmsa, oki konmsa. Ah bon, i di konmsa, sa ? Ah oui, i di konmsa, mèm sa, oki konmsa. Donk, ou la mélanz out poud mazik la. Sé in poud osi, o ka ou la pran sèt poud la, ou pé ashté an grann sirfas, in poud spésial pou paella. Ben, voilà. Sé sa, hein ? Mé la, ma la pri touzour in sashé, o ka talèr, mi... Bon, donn amoin in ti kou lo sashé la, omoin konmsa, on pé, sa, le mix des épices, Valencia. Pou paella, hein ? Oui. Voilà, hein ? Donk, ou pé retrouv sa in pé partou, hein ? Voilà. Voilà, hein ? Kosa ou sa di, Bobo ? Mé sa di, mi di Jean-Claude. Hein ? Voilà sa la. Hein ? Domann ali, nou sa bégné. Amoin, marmay, moin té koné konmsa. Hein ? Ou gingn pa bégné la. Hein ? Té travay pa kat, dé patron, pa 5 éro. Calix ? Oui, ali, ben, kan mèm, tout. Ah. Apré, si ou gingn pa la, ben la, i aplon. Konmsa té aprann nazé ? Oui. Hein ? Té aplon, travay dan lo apré. É koman sa va la koulèr, hein ? La koulèr i vien, hein ? Sé bon, hein ? Eh, ok. Ou té avèk Amon Cilaos, sa vol dovin, la papay, bann la. Eh, mé di pa nou dan télé. Di pa, di pa, di pa. Non, le rézin. Lé pa grav. Ah, lété vol rézin. Rézin, oui. Vol rézin. Ou té avèk sa ? Ou té avèk sa, ou ? Avèk rèskapé, ti rèskapé. Ti rèskapé. Eh, li lé mor, li solman. Li lé mor. Té zone Payet. É lé bofrèr Dupin. Bon, bin, mi lès azot, azot zistoir. Ah, oui, oui, oui. Mi rovien. Payet. La, ou rézèrv, alor ? Bin, la, mi tir tout poulé, mi lès dé, troi ti morso dedan. Ouais, ouais. É ou rajout ali apré, alor, hein ? Apré, a la fin, parske sinon, la, si ou lès sa dan lo dori, la. Hein. Li sa kui, li sa, li apèl pi volay, li apré. Ah. Li apèl volay. Sa fonn, hein ? Sa fonn. Bouyon, bouyon légim. Sa sé koi sa ? Lé poivron ? Poivron. Ouais. Sa sé poivron kui avèk. Apré poivron garnitir, lé déza frit, lé laba. Ah oui, sa laba, sé frit, hein. La, ou sa rajout in ti sos de poulé, la, non ? In ti fon de poulé. Voilà. Ma vi, mi sa alé in kou, hein, ma vi Patrick, kan ou prépar la. Patrick, hein, la, ou la fé in ti fon de poulé, la, hein. Ouais. Hein ? Mélanz avèk in pé dolo, sa, li la, konmsa, sa. Non, li la konmsa, sa. La, konmsa, sa, alor. Alé, bon, ok. Sa, sé lo poulé la ramasé a koté, hein, ke François la fine gout in ti kou. Té bon, la gouté pou oir si té pé alé. Té pé alé. Li pé alé, li pé alé, li pé alé, li pé alé. Mi di aou, i mank masalé dedan. Proshin kou, nou fé masalé. Non, mé sé in paella, bann Zèspagnol la pankor koni sa. Oui, bin, nou va mont azot. La mont azot, la rout pankor trasé ant l'Inde é le, bin, zistoman, mé néna in pé lé isi, bin, va rakont zot fami apré. Va rakont zot fami, zot. Le riz long grain incollable, hein ? Voilà. Incollable. 20 minutes de cuisson. Voilà. Il faut 20 minutes de cuisson, ça. 20 minutes de cuisson. Ouais. 20 minit, apré, si fo ral 25, 30, ou ral, alé, ou gard. Kan néna bonpé konmsa, i fo kontrolé. La, nou fèrm dofé, moin, la. Fèrm dofé, la. Fèrm dofé, sa mélanz avèk bien la sos, la. Ouais. É sa, i lav pa, sa i lav konmsa dedan. Sa lé prop, sa, mon frèr. Sa lé prop, sa, François. I lav pa lo ri, la, hein. Sa, lo ri de Frans. Lo ri de Frans. Alor. Ri de Frans. Si bann la vi sa, on lav pa lo ri, hein. Ba, ah oui. Mé konmsa, regard la. Ri spésial, sa. Ri spésial, konmsa dedan. Ki vien la fèr konmsa, ou ? Mé on lav lo ri avan, non ? I anlèv lamidon, la, i anlèv pa, hein. Kréol lav lo ri, lé kréol, lo ri, son ri, fo lé blan. Hein. Ah oui. Ah. 3 kilo. 3 kilo, 35 pèrsone. 3 kilo, 35 pèrsone. Bon manzé, hein. La sos lé bien, hein ? Bien onctueuse, hein ? Gingn pa de, sa de la. De la, rien. É tan ou tourn sa, la, pou in kui in pé rapid, bien, in pé de la. Sa, sé spésial, ton trik, la. Alé, sa fo, sa fo. Lé kuiyèr osi spésial. Lé kuiyèr, sé spésial, hein. Lé kuiyèr, lé fleksib. Ah oui. Ba oui. Hein ? La, on rajout de l'eau, hein ? Ah, non, non, non. Sé de l'eau chaude, hein ? I fo bien kouvèr alor, hein ? Ah, mé sa, alim lo fé, astèr. La, i fo atann la, Calix, lès kui. Ah, la, sa i kui zantiman, konm di lé zorèy. Zantiman, hein. Bin. Lo fé, nou la mèt ali dousman, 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 hein. Sinon, la, sa kolé, sa kui an grèn. Sa kui an grèn ? An grèn. Ah bon, sa kui an grèn. An grèn. Sé in ékspresion, sa ? Bin. Voilà. La, lo ri sa gonflé, hein ? La, sa lé, bin, apré, lavantaz, sé in ri inkolab, donk ma pa traka avèk li, moin. Pa tro traka avèk li, hein ? Épi sé in pla spésial. Ouais, ouais. Apré, boug lé poin in pla paella, la. Li gingn fé paella kanmèm, hein. Ah. Bin, ouais, mé lé long, i fo konèt lé zastis, voilà, lé règ, lé tan de kuison de shak éléman. Tout sa la, oui. É la, on rajout du vèr. Mèt, done la koulèr. Dayèr koulèr la, alor. Sa i kui vit, sa. Ali, li lé déza kui, mé solman fine ariv lèr pou li pran in pé lodèr banna. La, i fo razout de sèl. Sa lé sikré, sa, ti poi la. Ah ouais, fo razout le sèl, la. Sa sé le désèr, la. François, on passe à la garniture, là, non ? Ah ouais, la, la, i garni, la, non ? I komans mèt, sa i devien intérésan. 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 Ah. É mèm Patrick la mèt dé gan zordi pou travay in ti pé, hein, pou fé la kuizine. Hein, Patrick, ou rarman mèt dé gan, hein ? É la, sa fé in désin. É apré, i fo désiner. Désiner sur le sable. Ouais. Bon, Mila, sa désine apré, ben, ouais. Hein ? Ben alor, kosa la fé de ri ? La kui ? De ri kui, hein ? De ri fine kui. Ouais. Bon, ben, va gingn la sos, alor. Va gingn la sos. Mé la, zot i fé la déko, la, Patrick. Hein, mé ti koné pa sak i fé la déko konmsa ? Mé François, sé dé zartis. Ah oui, la, oui, vréman. La, lé antrin fé zoli, la. Désine sur de ri. Désine avèk manzé. Avèk manzé. Avèk manzé. Non, non, lé bien. Alor, konmsa, ou vien fé la poz a la fin, hein, kan tout la fini, hein ? Non, non, sé èl ki la fé. Ah, sé èl la fé ? Ah, sé ou la fé ? Hein ? Non. Non, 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 ou la pa fé, mé... Sé le kuizinié. É koman ou voi, lé zoli, lé bien ? Super. Lé bien. La pankor gouté, hein ? I fo voir, fo gouté pou voir, hein ? Ah oui, mé la déko, super. La di konmsa, si na asé de sèl dedan, lé bon. Sé le sèl ki fé tout, hein ? Lé bon, alor. Calix, na asé de sèl dedan ? Oui, mé mèt pa tro, sa, na demoun lé malad avèk de sèl. Ouais, ouais, ouais. Apré, i fé gonflé le sèl, razout de sèl, hein ? Lé bon, alor. Nou razout le sèl apré. Nou razout le sèl apré, sé pa bon, hein ? Lé bon, alor, ok. Patrick, lé bon, la, fini, alor ? Oui, ah, fini. Fini, ben. Hein ? La, lé bon, la, zot la gouté pou voir si té bon ? Hein ? Normalman, oui. Normalman, oui. Oui. Kan mèm, gard in kou, alor. Ah, ouais, ou la fine anlèv out tablié, non ? Ben, ma tir mon tablié, travay, eh, mon lèr travay fini, mon patron i pèy pa mon zèr siplémantèr. Ah bon ? Bah, ben oui. Non, mé koméla, zèr siplémantèr, la, mi pé, ou pé pèy par kart bankèr, i dédui lé zinpo é tout. Ah bon ? Oui, i pèy pi zinpo sur lé pourboir mintnan. Ma di mon patron. Ouais, hein, i pèy pi zinpo sur lé pourboir, ben. Oui, oui. Voilà, mintnan, si ou na in pourboir, hein, ou pé péyé par kart bankèr. Dakor. Hein, é i dédui pi dé zinpo de lantrepriz, koi. De lantrepriz, dakor. Voilà, sa sé Macron, sa. Lé bon, lé bon. Ben, i vien de sortir. É donk, lé gayar, sa fé la ? Ah, sa gouté. In instan, na di. In instan, na di. Hein. Lé bon, alor, an tou ka, lé zoli, hein. Ouais. Mèrsi. Toto, kosa i fé ? Ah, lé bon, oui, lé zoli, hein ? Ah oui. Hein ? Oui. Ah. É Patrick, Patrick la fé. Patrick komans, hein ? Patrick la fé. Non, an tou ka, i san bon, hein ? Diaou, Patrick va mèt son tablié pou manzé. Alé, Toto, gout in pé. Gout in ti pé. Atann pa banna, atann pa banna.